Wel, Mari Morgan ydw I, a wedi graddio mewn doethuriaeth wrth waith ymchwil ym maes ysgrifennu creadigol. Dwi'n byw'n rhan o'r amser yn Llanelli a rhan o'r amser yn yr Unol Daleithiau. Rwy'n ddinesydd o'r ddwy wlad nawr. Ac felly, ond fe nes I benderfynu ddechrau'r gwaith doethuriaeth yma yn y Brifysgol o achos y tiwtoriaid I wedi gwir. Y tiwtor cynta yw yr athro Menna Elfyn ac hefyd Dr Jenny Williams. O'n I am weithio gyda'r ddwy ohonyn nhw ac felly a'r cyfuniad o fod yn agos at mam yn Llanelli mae wedi dod â popeth at ei gilydd. Wel, o'n I am gyfyngu'r amser. Da fi ddim llawer o amser I fynd mlaen. O'n I ddim eisiau i'r gwaith fynd mlaen ac ymlaen. Roedd yna dyddiad orffenedig yn y broses. Ac felly nes I benderfynu edrych ar tri gair ymfudo identity a creadigrwydd. A hwnna yn sgôp mae'n gen I gefndir mewn gerddoriaeth hefyd a ynglyn â bywydau pobl sydd wedi gadael Cymru, dau yn enwedig, I fynd i'r Unol Daleithiau ac wedyn beth oedd yn digwydd iddyn nhw ac hefyd iddi gwaith nhw o achos y broses ymfudo a fel oedd hwnna yn dylanwadu ar y broses creadigol. Wel, mae'r gair rigorous yn dod mewn iddi, ond mae wedi bod yn broses pleserus, mae wedi bod yn broses sydd wedi agor meddwl, mae wedi bod yn broses sydd wedi achosi fi'n hunan I gwestiynu pam nes I penderfyniadau nes I a sut mae'r pethau nath ddigwydd wedi dylanwadu ar yn fywyd I yn hunan. Ond hefyd mae wedi bod yn broses da, mae wedi bod yn dim wastod yn rhwydd. Dwi ddim credu bod fod yn rhwydd, a yn sicr oedd ddim yn rhwydd, ond mae wedi bod yn bleserus. A mae rhywbeth wedi cael llawer o foethad allan a dwi'n credu bod fi dwi'n wir gweud, wedi tyfu yn academaidd ac wedi tyfu mewn ffordd o gyfathrebu a phobl yn gyffredinol, dwi'n credu.